aja ini ya? Cocok kali gue cuma pelihara ikan ya. Pelihara apa? Peternak sih. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang? Cupang cakep-cakep amat tuh, Bang. Cakep, masalah cewek. Bagus, Bang. Punya cakep. Bang, ngeliat dulu boleh nggak ya? Ya, gratis. Ini cupang warnanya apa aja ada nih. Ada merah, ada biru. Ini cupang apaan, Bang? Nah, Ini kayak gini. ini Iya, tambora ini. tambora. Iya. Berarti ini dilambar nih, tambora dilambar nih ya. Kali jodoh. Lah deket ya. Iya, ya. Iya. Lah yang Pokoknya bagus deh ini cupang nih. Ini, nah, ini bagus ini, Bang. Ini dari Semanan, Bang, bagus, Bang. Mana? Iya. Wah, pantesan kalau ada kayak ada masuk gitu ya. Iya. Pokoknya mahal ya, Bang. Ini ngomong-ngomong Boleh, nanya doang apa mau beli? Saya mau nanya dulu, Bang. Oh, Lah ini bagus banget ini, Bang. Mana? Warnanya ini. itu. Ini dari negara mana nih warna kayak cakep amat ini. Thailand, Bang. Thailand. Thailand itu. Oh. Ini apa nih? Dari mana nih? Hong Kong nih kayaknya nih. Hong Hong Kong nih, Hong Kong nih. Ini Jepara nih. Lah jauh amat. Lah, ini apa ini? Mana? Apa itu tanya-tanya? Itu mau kagak? Lah siapa nanya, Bang? Temen nanya mah boleh aja kali. Nih, paketnya ya dijeber Cakep, semuanya pada cakep, Bang. hitam. Hah? Cakep, Bang Ini nih. ikan apa namanya? Cupang apa nih? Cakep pokoknya ini, Bang. Nih, saya mau nanya nih, ada yang terbagus dari semua ikan cupang sini ada nggak nih? Ada. Mana, Bang? Ini, Bang, ini, Bang. Oh, ini, Bang, ini udah agak perak-perak, Bang, lumayan mahal. Cakep, Bang, pokoknya, Bang. Ya, lumayan lah, nggak nyampe jual tanah. Ini biasanya sih yang saya tahu ini 300 ya. Oh, kayak cukup. Ini sawah nih, cupang sawah. Sawah itu. Ini gope, Yang mahal yang pertama pengen nawar. Ini saya mau. 500 perak. Oh, boleh Bang, boleh Bang. Hah, apa? Ini abang ngomong-ngomong nanya mulu dari tadi. Jadi kagak beli. Ini abang mau beli buat dagang apa buat makan? Buset Bang. Emang ikan teri, mau makan, buat dagang. Buat dagang, buat miara. Tuh yang itu tuh. Ini abang mau belinya bungkusan apa karungan? Buset. Emang rambutan. Aduh, satu ekor. Satu ekor buat Ya, dagang. harganya mahal, saya nggak berani. Satu dulu Bang, apa yang tuh? Satu. Bungkus. Yang mana? Yang mana? Ini. Ini. Iya, dari mana tuh? Jember apa dari Jepara? Parah kayaknya ini. Ya udah. Ya. Bungkus Bang. Jadi Jadi, satu. Iya. Kita untungin ya. Ya udah jangan lama-lama. Wah, cakep dulu kayaknya. Nah, dari mana lu tuh? Kayak gini baru nyampe. Oh, Bang, ada yang beli, Bos. Oh, sebelah gua bosnya, lu gua yang ngerjain. Maaf, mau tadi ada yang beli. Ya. Nih, Tong, lu kerjain. Gantiin nih. Jangan liatin gua aja, sini pegang. Sorry, Bos. Lu pegang. Kerjaan. Ya, anak muda sekarang ya, dulu kerjaannya jeng ngotot doang. Ini, pegang. Lu kerjain. Gak kayak bos aja, kebalik malah kan dunia oh gini. Nah, ini kayaknya cocok nih buat anak gua nih, cakep nih di akuarium rumah. Ayo, Iya. beli ikan yang serit ya. Serit. Ih, serit apaan? Buat nyari kutu. Ih, apaan udah nih cakep nih buat rumah ya. Ntar ya. Ih, jelek cakep tuh ngedokin tuh. Tuh, saya jeber noh. Lah, tuh, bu. Ya, ini aja. Udah. Iya. Mana nih orangnya? Lama banget. Bang, lama amat, Bang. Woi, ini bungkus. Bang. Waduh, mana tuh orang ya? Bang, woi, buset lah. Oh, lo jadi kan gua bungkus ini. Mau Bang, sama bos saya, Bang. Mau. Buset. Lah, ente bukan bosnya tadi. Kan, gitu mah. Lah. Wah, yang begini nih. Bos, oh ikan berapa tuh, Bos? 300.000, Bang. Dehet, murah amat goceng mah. Nah, emang kan teri, Bang, goceng. Rupanya begitu, 300. Aduh, doang biasanya cuma kayak doang. Wah, buat tukeman doang itu mah bang. Kagak dapet tapi bang. Otak kita udah ngerengek aja ngomong. Nah, ada salah orang. Salah orang. Ini, katanya tadi berapa duit? Yang onar baru aja datang itu bang. Emang berapa tadi katanya gope, bang? Wih, gimana lu? Tanggung jawab dong. Taunya mau 3.000. Katanya gope, cuma perak. Bang sawah. Lah, buset. Pasawan nih, gua udah bawa lu gope tuh. Buset. Udah tuh, ngomong aja sama bos. Kata bos lu 300.000, gimana gua mau ngomongnya? Udah 300.000. Atau gua malu. Gua siapin tuh gopean tuh. Ini mah dibawa-bawa. Bang, maafin aja ya anak gua aneh. Dia pengen jadi bos kali. Pantes. Makanya dia pengen bergaya jadi bos dulu, pengen bergaya dulu bang. Ayo lah. Kagak Ayo, ngerti buruan, kan mana dia itu bang. tukang jeritnya? Ya dulu, ntar dulu nih. Justru ayo lagi salah orang nih, kata anak buahnya ngaku-ngaku bos. Katanya gope. Ayo udah bawa tuh 1.000. Kata bosnya 300.000, salah. Ini serokan sini. Nih bang nih, serok aja bang. Cari yang grepes-grepes buat anak lu bang. Serokin. Ambil di kolom noh. Alhamdulillah tuh deh, dikasih sama bosnya. Doain tuh. Bang, bos biar dagangan lancar. Jadi kita berkah gitu. Bilang apa tuh, bos? Masuk bos. Ya udah, doain ya, biar lancar ya. Lancar, Mas.